Þá höldum við inn í síðasta hlutan af þessum þætti af austan. Það komið að nýjum samtökum og hún Oddný komin hingað til að segja okkur betur frá því. Velkomin Oddný. Takk fyrir. Þessi samtök smáframleiðenda matvæla, við reynum bara að byrja aðeins á byrjunin á sögunni. Hvar hefst þetta? Já, þetta svona eiginlega hefst á því að Matarauður Íslands á vegum Matarauðs hafa verið unnin ýmis verkefni sem hafa leitt í ljós að það sé þörf á auknum samtakamætti og samstarfi smáframleiðenda landa allt. Og þau verkefni voru þá annars vegar greining á starfsemi beint frá býli, þar sem voru tekin 28 djúpviðtöl við bændur hvaðan af landinu, sem og svokölluðu rekóhópar, þar sem að smáframleiðendur geta átt milliliðalaus viðskipti, eða sem sagt neytendur og smáframleiðendur geta átt milliliðalaus viðskipti í gegnum Facebook-hópa. Og í þessum verkefnum þar sýndi sig að fjöldi smáframleiðenda er mikill. Áhugi á að kaupa vörur smáframleiðenda er einnig mikill og fer vaxandi. Það er mikil gróska. En þessir einstaklingar eða þessir framleiðendur eru svo oft svo einir og hafa ekki sterkt bakland. Og þar af leiðandi kom fram þessi þörf að þeir myndu svona sameinast undir í einu félagi. Og tilfinningin einmitt er að þeir séu margir, maður velti fyrir sér þessi tímasetning, er það út af tæknin er orðin þægilegri, þessi tenging milli neytandans og svo framleiðandans, hún er orðin einfaldari? Það hjálpar klárlega og eins bara þessi meðvitund matvæli og að kaupa gæða matvæli og kannski svolítið sérstök, ekki endilega þessi fjöldaframleitu, heldur þekkja þann sem framleiðir og vita hvaðan maturinn þinn kemur. Kaupa sem hreinasta fæðu, þar sem að dýravelferð og umhverfisvernd hefur spilað inn í framleiðslunni, en smáframleiðendur hafa oft betri tækifæri til þess að til dæmis að gefa dýrum betri aðbúnað og eins að bara svona að dútla við sína framleiðslu með grafið og hangið og svo allar þessar vörur eins og sultur og sósur og kæfur og grænmetisrétti og hvað sem er, að svona setja sérstakt svona touch í það. En hérna erum við ekki bara að tala bændur á landsbyggðunum, smáframleiðendur, þeir geta verið út all land. Já, smáframleiðendur eru mjög fjölbreyttur hópur. Þeir eru í borg og bæ, landsbyggð, út í sveitum á lögbýlum og í þessum verkefnum sem að ég var að minnast á áðan, að þá kom svo berlega í ljós að þeir eiga svo margt sameiginlegt. Og það skiptir kannski ekki máli endilega hvar þú ert staðsettur. Heldur að þú ert smáframleiðandi, ert að byrja og ert oft svo einn. Þarft að sinna öllum störfum í fyrirtækinu, vera að framleiða, vera að selja, sjá fjármálin og þar að leiðandi myndi vera mikill ávinningur af því að þeir höfðu svona bakland sem að þessi samtök gætu verið. Akkurat, lykillinn er einmitt, þeir finnast þeir vera einir og þurfa þetta bakland og það núna er undirbúningsvinnan í fullum gangi við stofnun þessara samtaka. Já, það er rétt. Á svo kallega undirbúningsstofnfundi sem var haldinn 30. ágúst síðastliðinn var kjörin undirbúningsstjórn sem er núna hittast vikulega og undirbúið hinn formlega stofnfund sem áætlaður í kringum mánaðamótin október-nóvember. Og þar mun hún leggja fram formlega samþykktir og aðgerðaáætlun fyrir væntanlega félagsmenn eða fyrir þá sem að mæta stofnfundin, sem að þá vonandi verður samþykkt. Það voru mjög góðar umræður á undirbúningsstofnfundinum. Það var farið í sótgreiningu, það var settir ræddir punktar inn í aðgerðaáætlun, það var farið inn í drög að samþykktum og eins ég sagði og svo var kjörnir þessir fulltrúar til þess að bara fara ganga í það að formlega stofna samtökin og fara líka, ekki má gleyma því, við erum að reyna að afla fjár inn í stuðnings og styrkja inn í samtökin. En ef við hugsaum þetta smáframleiðandi, við erum að ná utan þetta hugtak sem nú ekkert einfalt, hvað er smáframleiðandi? Þetta er einmitt góð spurning og svo spurning sem við erum í dag að vinna með. Og var spurð á stofnfundinum því að hvernig allir var skilgreinandi í samþykktum, hverjir geta verið hluti af samtökunum og hverjir ekki. Við erum að leita fyrirmynda erlendis frá og þá sérstaklega á Norðurlöndum. En þar sem dæmi í Noregi þá miðum við 20 manns starfsmenn og á Íslandi þá ætti það nú við ansi stóran hluta fyrirtækja.
Þannig að við erum svona að reyna að móta og skoða svona út frá veltutengdu og fjölda starfsmanna og svo eins magni þeirra matvæla sem eru framleidd. Því að hugmyndin að þetta séu svona raunverulegi smá framleiðendur, þessir matvæla frumkvöðlar sem að byrja og koma sér að stað. Þegar vinnslan og starfsemin orðin rútíneruð og bara komin með dreifing í allar verslanir og svo framvegis, að þá í raun og veru útskrifast fólk úr samtökunum. Já, það markmiðið að efla og hvetja og hjálpa fólki einmitt að komast á þann stað sem þið vilja verða. Það er ekki allir sem vilja verða mjög stórir. Sumir vilja svo selja hugmyndina og aðrir halda áfram með hana. Þannig að þetta svona, stuðningur á meðan á þessari vegferð sem eru oft, það eru miklar áskoranir. Eftirlitsstofnanir mega ekki veita ráðgjöf, af því þær sjá eftirlit. Og þá þurfum við að hjálpa fólki að vita hvert það getur fundið svörin við sínum spurningum. Hvernig hafa viðtökurnar verið núna? Finnurðu að það eru að koma til ykkar þessi smáframleiðendur í stórum stíl? Já, ég vann svona ákveðna undirbúningsvinnu í vor á vegum Matarauðs Íslands, þar sem ég talaði við á 50 einstaklinga, þar sem ég fann fyrir miklum áhuga og þetta yrði gert. Landbúnaðarklasinn, þar sem ég sitt í stjórn, hefur verið öflugur bakkjarl í þeirri vinnu og hefur mikinn áhuga á og sjá ávinning af því að svona samtök verið stofnuð, því að landbúnaðarklassin var einmitt stofnaði til þess að styðja meðal annars við þessa smá framleiðendur og frumkvöðla í landbúnaði og sjávarútvegi. Hvernig sérðu þessi samtök þróast, svona ef við horfum 2 ár fram í tímann? Ég sé þau þróast þannig að þau verði öflugt svona hagsmunaafl fyrir þessa aðila innan okkar samfélags sem að stuðlar að því að starfsumhverfi og reglugerðarumhverfið eða lagaumhverfið í kringum þá sé þannig að þeir geti blómstrað án þess að stefna matvælaöryggi í hættu. Að þetta verði til þess að gróskan í íslenska matvælageiranum verði mikil, sem hún byrjar yfirleitt svona. Það einhver sem fær hugmynd og byrjar á einhver sem verður svo stærra eða bara auðgar matarflóruna. Að hér sé aukist og eflist nærsamfélagsneysla, að það verði að dreifileiðir innan svæða verði betri, þannig að það sé auðveldara að kaupa matvæli úr héraði og að smáframleiðendur verði stærra hlutfall af kökunni, stærra hlutfall af því sem við neytum og að matvælaöryggi og hér á landi verði meira því að við séum sjálfbærari stærri hluta matvæla og ekki bara frumframleiðslu vara, heldur girnilegra, samsettra matvæla og unnuna. Og að versla beint úr héraði? Versla beint úr héraði og versla frá gæðavörur, þar sem að hugað að dýravelferð og umhverfisþættinum og eins af matvælum sem eru holl og næringarík og bragðgóð og veita okkur ánægju í dagsins önn að neyta. Oddný, takk kærlega fyrir komuna og segja okkur frá þessum samtökum og við vonum að þetta gangi vel að stofna þau. Takk kærlega fyrir. Og takk áhorfendur fyrir áhorfið í þessum þætti. Við kveðjum hérna frá Hótel Valaskjálf og sjáum svo hress í næstu viku.